teˇ pawˆ gaˬ la-oˬ. Teˇ geh laꞈ sheh caˇ leh pawehˇ te, bon chiˇ mvuh liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a ve, bon yehˬ awˬ hk'aw awˬ shiˍ awˬ nu daꞈ jaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ taˇ piˇ leh, awˬ bon shehˍ hpaˇ G'uiˬsha g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh pyaˇ yoˬ. Ha laˬ laˬ ha laˬ laˬ teˇ geh chiˇ mvuh yoˬ. Uiˍ kuiˬ nyi kuiˬ chehˇ ve awˬ chawˇ, ngaˬ hui geh nawˬ ha laˬ, nawˬ hui geh g'a k'o, ngaˬ hui teˇ hk'aˆ hk'a peu-eˬ hpfuhˆ laˇ. Caˇ suhˉ caˇ peu-eˬ hk'aw bon lawˬ nyi chiˇ mvuh, ha laˬ laˬ teˇ geh ha lehˬ-a. Faˆ ehˉ ngaˬ ehˉ kuˬ hkawˇ sha-eˬ, g'euꞈ jawˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la-oˬ. Teˇ miˬ awˬ hk'aw awˬ shiˍ awˬ nu, a shu yawˇ a hkawˇ shaw hpoˆ yanˇ yoˬ. Ha lehˬ bon te bon chiˇ mvuh awˬ yanˇ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ gaˬ la-oˬ. Teˇ geh laꞈ sheh caˇ leh pawehˇ te, bon chiˇ mvuh liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a ve, bon yehˬ awˬ hk'aw awˬ shiˍ awˬ nu daꞈ jaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hpfuhˆ taˍ leh, awˬ bon shehˍ hpaˇ G'uiˬsha g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ ha k'a chiˇ aꞈ pyaˇ yoˬ. Ha laˬ laˬ ha laˬ laˬ teˇ geh chiˇ mvuh yoˬ. Uiˍ kuiˬ nyi kuiˬ chehˇ ve awˬ chawˇ, ngaˬ hui geh nawˬ ha laˬ, nawˬ hui geh g'a k'o, ngaˬ hui teˇ hk'aˆ hk'a peu-eˬ hpfuhˆ laˇ. Caˇ suhˉ caˇ peu-eˬ hk'aw bon lawˬ nyi chiˇ mvuh, ha laˬ laˬ teˇ geh ha lehˬ-a. Ha laˬ laˬ ha laˬ laˬ teˇ geh chiˇ mvuh yoˬ. Uiˍ kuiˬ nyi kuiˬ chehˇ ve awˬ chawˇ, ngaˬ hui geh nawˬ ha laˬ, nawˬ hui geh g'a k'o, ngaˬ hui teˇ hk'aˆ hk'a peu-eˬ hpfuhˆ laˇ. Caˇ suhˉ caˇ peu-eˬ hk'aw bon lawˬ nyi chiˇ mvuh, ha laˬ laˬ teˇ geh ha lehˬ-a. Nyi peuˬ a nyi pon daꞈ ve awˬ shuˉ laiˉ ceuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha hpaˍ taˍ ve, meuꞈ tiˉ vaˇ tiˉ htawˇ, meuꞈ shu vaˇ shu htawˇ, meuꞈ kuiˬ vaˇ kuiˬ hk'oˆ piˇ laˇ ve, yaꞈ lo kaꞈ ve maˇ bawˬ, hk'awꞈ lawˬ hpfuhˆ ve shaˉ heˆ. Mvuhˇ yeˬ hkui g'a k'o, tiˇ taˍ ve awˬ ceuˬ g'uiˬ jawꞈ tuˬ dawˇ lawˬ taˍ le. Yaꞈ kuˬ yaꞈ deuˬ htawˇ maˇ mui maˇ jo chehˇ, teˇ hk'awꞈ maˇ awˬ pon keu taˍ ve, chi beuꞈ chi beuꞈ mehˆ peuˬ mehˆ peuˬ, Laˇ hu yaˇ htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ-oˬ. Laˇ liˇ Laˇ hu hk'oˆ G'uiˬsha bon piˇ laˇ chehˇ ve, maˇ chiˇ mvuh leh caˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ laˇ. Bon awˬ nyi kuiˬ lo jaˇ, bon piˇ laˇ maˇ jaˇ, chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ lo, teˇ geh shawˍ hpoˆ teh taˍ leh, teˇ geh hpaw chiˇ mvuh piˇ lo. Oˬ, laˇ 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 hu yaˇ hu-oˬ, awˬ uˉ maˇ uˉ daꞈ laˇ, meuˇ hkui meuˇ yeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ lo. Laˇ daꞈ ve awˬ suhˉ laiˉ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'oˆ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve, Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ leh Laˇ huˍ ve miˇ chaw hk'e g'awˬ hk'e hk'aˇ htawˇ yuˬ e. Keuꞈ kuiˬ vaˇ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ, shaˍ kuiˬ maˇ cawˬ htawˇ kaꞈ, piˇ laˇ leh g'a taˍ ve dawˇ lawˇ leh bon shiˍ piˇ Laˇ huˍ yaˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ piˇ. Taˇ bawˬ taˇ yonˍ chehˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ pon haꞈ sha leh bon naꞈ laˇ tuˬ, chi beuꞈ chi beuꞈ chi mvuh chi mvuh Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ piˇ loˬ. Laˇ liˇ Laˇ huˍ hk'oˆ G'uiˬsha bon piˇ laˇ chehˇ ve, maˇ chiˇ mvuh leh caˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ laˇ. Bon awˬ nyi kuiˬ lo jaˇ, bon piˇ laˇ maˇ jaˇ. Chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ lo teˇ geh shawˍ hpoˆ teh taˍ leh teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh piˇ loˬ. Oˬ, laˇ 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 huˍ yaˇ hui-oˬ, awˬ uˉ maˇ uˉ daꞈ laˇ meuˇ hkui meuˇ yeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ loˬ. Laˇ huˍ ve meuꞈ hkeu taˍ leh Laˇ huˍ yehˇ liˇ yehˇ hk'a gaˬ, oˬ, laˇ liˇ Laˇ huˍ yaˇ bon chiˇ mvuh loˬ. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ daꞈ g'uiˬ liˇ hk'a liˇ shawˍ, hk'a lawˬ yeˬ k'awꞈ G'uiˬsha bon yehˬ lo chiˇ maˇ yoˬ. Laˇ liˇ Laˇ huˍ hk'oˆ G'uiˬsha bon piˇ laˇ chehˇ ve, maˇ chiˇ mvuh leh caˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ laˇ. Bon awˬ nyi kuiˬ lo jaˇ, bon piˇ laˇ maˇ jaˇ. Chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ lo teˇ geh shawˍ hpoˆ teh taˍ leh teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh piˇ loˬ. Oˬ, laˇ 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 huˍ yaˇ hui-oˬ, awˬ uˉ maˇ uˉ daꞈ laˇ meuˇ hkui meuˇ yeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ loˬ. Laˇ huˍ ve meuꞈ hkeu taˍ leh Laˇ huˍ yehˇ liˇ yehˇ hk'a gaˬ, oˬ, laˇ liˇ Laˇ huˍ yaˇ bon chiˇ mvuh loˬ. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ daꞈ g'uiˬ liˇ hk'a liˇ shawˍ, hk'a lawˬ yeˬ k'awꞈ G'uiˬsha bon yehˬ lo chiˇ maˇ yoˬ. shiˍ shaˍ maˇ nawꞈ shiˍ shaˍ ngaˬ teˇ hpaˍ lehˬ, a hpehꞈ puiˉ meuˇ shiˍ ngaˬ hui geh cawˬ ve, awˬ nu laiˉ ceuˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpaw paw taˇ taˍ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ teˇ geh hpaw chiˇ mvuh. G'uiˬsha bon htaꞈ teˇ geh hpaw chiˇ mvuh. Nyi peuˬ a nyi k'o, daꞈ ve awˬ suhˉ laiˉ ceuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha hpaˍ taˍ ve, meuꞈ tiˉ vaˇ tiˉ htawˇ, meuꞈ shu vaˇ shu htawˇ, meuꞈ kuiˬ vaˇ kuiˬ hk'oˆ piˇ laˇ ve, yaꞈ lo gaˬ ve maˇ bawˬ, hk'awꞈ lawˬ hpfuhˆ ve shaˉ heˆ. Mvuhˇ yeˬ hkui gaˬ k'o, tiˇ taˍ ve awˬ ceuˬ g'uiˬ jawꞈ tuˬ dawˇ law taˍ le. Yaꞈ k'o yaꞈ deuˬ htawˇ, maˇ meuˇ maˇ jo chehˇ, teˇ hk'awꞈ maˇ awˬ pon keu taˍ ve, chi beuꞈ chi beuꞈ mehˆ peuˬ mehˆ peuˬ, Laˇ hu yaˇ htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ-oˬ. Laˇ liˇ Laˇ hu hk'oˆ G'uiˬsha bon piˇ laˇ chehˇ ve, maˇ chiˇ mvuh leh caˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ laˇ. Bon awˬ nyi kuiˬ lo jaˇ, bon piˇ laˇ maˇ jaˇ, chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ lo teˇ geh shawˍ hpoˆ teh taˍ leh, teˇ geh hpaw chiˇ mvuh piˇ lo. Oˬ, laˇ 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 hu yaˇ hui-oˬ, awˬ uˉ maˇ uˉ daꞈ laˇ, meuˇ hkui meuˇ yeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ lo. Laˇ hu ve meuꞈ hkui taˍ leh, Laˇ hu yehˇ liˇ yehˇ hk'a gaˬ, oˬ, laˇ liˇ Laˇ hu yaˇ bon chiˇ mvuh lo. Awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ daꞈ g'uiˬ liˇ hk'aˇ liˇ shawˍ, hk'a lawˬ yeˬ k'awꞈ G'uiˬsha bon yehˬ lo chiˇ maˇ yoˬ. Cawˬ lawˬ cawˬ lawˬ daꞈ ve awˬ suhˉ laiˉ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'oˆ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve, Laˇ hu veuꞈ k'aˇ leh Laˇ hu ve miˇ chaw hk'e g'awˬ hk'e hk'aˇ htawˇ yuˬ-e. Keuꞈ kuiˬ vaˇ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ, shaˍ kuiˬ maˇ cawˬ htawˇ kaꞈ, piˇ laˇ leh g'a taˍ ve dawˇ law leh bon shiˍ piˇ Laˇ hu yaˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ piˇ. Taˇ bawˬ taˇ jo chehˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ pon haꞈ sha leh bon naꞈ laˇ tuˬ, chi beuꞈ chi beuꞈ chiˇ mvuh chiˇ mvuh Laˇ hu yaˇ-oˬ, G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ piˇ loˬ. Laˇ liˇ Laˇ hu hk'oˆ G'uiˬsha bon piˇ laˇ chehˇ ve, maˇ chiˇ mvuh leh caˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ laˇ. Bon awˬ nyi kuiˬ lo jaˇ, bon piˇ laˇ maˇ jaˇ, chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ lo teˇ geh shawˍ hpoˆ teh taˍ leh, teˇ geh hpaw chiˇ mvuh piˇ lo. Oˬ, laˇ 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 hu yaˇ hui-oˬ, awˬ uˉ maˇ uˉ daꞈ laˇ, meuˇ hkui meuˇ yeˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ lo. Laˇ hu ve meuꞈ hkui taˍ leh, Laˇ hu yehˇ liˇ yehˇ hk'a lawˬ yeˬ k'o G'uiˬsha bon yehˬ lo chiˇ maˇ yoˬ. Laˇ liˇ laˇ hu hk'oˆ G'uiˬsha bon piˇ laˇ chehˇ ve, maˇ chiˇ mvuh leh caˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ laˇ. Bon awˬ nyi kuiˬ lo jaˇ, bon piˇ laˇ maˇ jaˇ, chi htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon yehˬ lo teˇ geh shawˍ hpoˆ teh taˍ leh teˇ geh hpaw chiˇ mvuh